Dobar dan. V imenu Slovenskega doma San Martin v mestu Buenos Aires, Argentina, ob 30. obletnici samostojne in neodvisne Republike Slovenije čestitam vsem Slovenci v domovini in po svetu. Sočast in priznanje tistim, ki so to omogočili. Vse najboljše, draga Slovenija. Buenos días. En nombre del Slovenski Dom San Martín en Buenos Aires, Argentina, en el 30º aniversario de la independencia de la República de Eslovenia, felicito a todos los eslovenos en la patria y alrededor del mundo. Todo el honor y reconocimiento a quienes lo hicieron posible. Feliz cumpleaños, querida Eslovenia. Nismo veliki, bolj malo nas je, vendar smo pridni in dobri ljudje. Našo deželo in ves ta naš rod ljubimo srčno, ne gremo od tod. Človek kar nekaj ljubezni ima, vsaka od njih kdaj po svoje je šla. Le domovina nikoli ne bo ti pomahala v bridko slovo. Meni bije slovensko srce, objema morje, objema gore. Ko se trobojnica dvigne nad vse, meni bije slovensko srce. Meni bije slovensko srce, objema morje, objema gore. Ko se trobojnica dvigne nad vse, meni bije slovensko srce. Saj bije v ritmu Zdravljice v en glas, belo, modro, rdeče za nas. Belo, modro, rdeče za nas. Nismo veliki, bolj malo nas je, vendar smo pridni in dobri ljudje. Našo deželo in ves ta naš rod ljubimo srčno, ne gremo